Entonces yo quiero ofrecer estos pequeños poemas del libro Altamar a las moyas, las piedras que están aquí arriba de los cerros orientales y que yo quisiera que todos nosotros pensáramos en este momento, porque ellas están allá protegiendo el agua limpia de Bogotá, de Bacatá. Entonces yo quiero pensar y quiero que los invito a que pensemos en el agua limpia del río Fucha, del río San Francisco, del río Arzobispo, del río de la Quebrada La Vieja, de la Quebrada Las Moyas, Chingaza, Sumapaz, Tensacá, Chihuachá, Guatavita, Iguaque, Siecha, Tequendama, Huachineque. El espíritu de Bogotá, o de resto somos solo ruido. Entonces estos versos son para el agua. Yo soy la memoria, el contenido, el agua desplazada por las islas. Yo soy el olvido, el pasajero, las gotas habitantes de cometas. El eco de mi saga baila en la espuma de los acantilados. El fondo de mi vientre inmóvil dialoga con la luna. Yo soy la marea, la sangre, los ríos que rozan las raíces. Yo soy la calma chicha, el círculo, la vuelta en silencio después del huracán. En el último paso del cerro de Catamin, del sendero que atraviesa los montes Apalaches, cuando ya los maples y los robles no crecen y las rocas desnudas contemplan el abismo, yo soy la lluvia, la música del aire, el acuífero cantando transparencia. Yo soy el riachuelo, el tejido, la punta que ata el cerro con el mar. Yo soy la memoria, el vacío, el agua suspendida en los glaciares. Yo soy el olvido, el navegante, el espejo de agua que filma el universo. El mama Vicencio Torres Márquez lo escribió en su carta de 1968 al ministro Gregorio Hernández de Alba. Estos picos nevados son como gente igual a nosotros. Ellos se han internado dentro de la serranía y quedaron rodeando todos los puntos. Yo soy el nervio, Nuncuácala, la lengua del lagarto en el manglar. Yo soy la pirámide, el cartílago, los Andes de cabeza en el Caribe. El cerrejón solía hablar con la sierra, me dijo un abuelo guayú en Hato Nuevo. Era el único que recordaba a los jayechis. Desde su casa la mina de carbón era un mal sueño. Yo soy la sed, la bobina, el rocío de la selva tocando el magma del desierto. Yo soy el sorbo, la catarata, el musgo resbaloso creciendo entre los cantos. Yo soy la memoria, la resistencia, el arrullo bermejo de los ríos arcillosos. Yo soy el olvido, la corriente, la bahía Fondi creciendo con la luna. En los bosques nativos que abrazan los riachuelos Mi'kmaq, la compañía Texas Southwestern Energy quería extraer gas Shell, pero el Mi'kmaq no estaba en venta y el Tsipoktok retumbó en los tambores y los cantos medicina. Yo soy el blanco, Wendake, el estruendo de los ojos en el agua helada. Yo soy el grito, Montmorency, el respiro del agua en la caída. No fracking way, dice una calcomanía que me regaló Marilyn en New Brunswick. Desobediencia civil, poesía, solidaridad, la barricada. Marilyn ya iba por los 80 y seguía marchando con megáfono. Yo soy la tormenta, el huracán, la confluencia del Atlántico Norte con el Golfo de México en las islas vikingas sumergidas. Yo soy el relámpago, la nube, el fogonazo en los ojos del alce y el venado. Yo soy la memoria, la abundancia, el gran árbol del origen protegido por libélulas. Yo soy el olvido, el Amazonas, esa selva horizontal diseminada. Nosotros somos descendientes del jaguar, hijos de Amazanga Runa, hijos del pueblo del mediodía. Eso dijo José Hualinga ante la Corte Interamericana.
Sarayacu le ha ganado el pulso al gobierno de Ecuador. Yo soy el aceite de piedra, el hígado, la sangre subterránea del fósil y la espina. Yo soy la semilla, la entraña, los sedimentos del magma en la bolsa de Toronto. Yo hablé con Anastasia Tandre antes de su muerte. Ella estaba en Leticia planeando un viaje a Iquitos. Me habló de dos libélulas gigantes coloridas, guardianes de la boa. Yo soy el afluente, el brazo, el cinturón de oro de Taraira. Yo soy el sueño, el canasto, la galaxia que fue y cuyo eco regresa esta noche de Manigua. Gracias.